Тӑвай районӗнчи Мучар ялӗнче пурӑнакансене тинех шывпа тивӗҫтернӗ. Ял халӑхӗ ҫакна 13 ҫул кӗтнӗ. Мӗнле сӑлтава пула ӗҫ вӑраха тӑсӑлнӑ? Кун пирки сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. Мучарта пурӑнакансем шыв кӗртес тесе 2008-мӗш ҫултах укҫа пухнӑ. 50 000 тенкӗпе проект хатӗрленӗ те унтан ӗҫ чарӑнса ларнӑ. Яла шывпа тивӗҫтерме нумай укҫа кирлӗ. Ҫынсене пулӑшма патшалӑхӑн ятарлӑ программа пулман ун чухне. Ҫапла 13 ҫул иртнӗ. Сӑмах май, шыв кӗртес тесе проект хатӗрленӗ ялсем республикӑра татах пур. Чӑваш Ен правительстви вӗсене укҫа-тенкӗпе пулӑшма йышӑнсан Мучарта тинех ӗҫ вырӑнтан тапраннӑ. Иртнӗ ҫулла рабочисем шыв пӑрӑхӗсене хывнӑ, башня вырнаҫтарнӑ. Пӗтӗм ӗҫе чӳк уйӑхӗнче вӗҫленӗ. Малашне мучарсене шӑрӑх кунсенче ҫӑлсем типсе ларасси хӑратмӗ. Чылайӑшӗн шыв киле кӗрет, урамра каланккасем те пур. Халӑх шыв пӑрӑхӗсем туса пама ыйтнӑччӗ пиртен. Вӗсем чӑнах та кунта нумай ял тӑрӑхӗсенчи пекех ҫулла, ҫуллахи вӑхӑтра, шӑрӑх вӑхӑтра шыв пӗтет. И ват ҫынсем те пурте ҫӑла ҫӳренӗ ӗнтӗ. Айккине ҫырмана анса ҫӑлран шыв йӑтнӑ. Паллах, вӑл ҫӑмӑл ӗҫ мар. Килте выльӑх тытас пулсан тата шыв те нумай кирлӗ, ӗне выльӑх тытас пулсан. Тӑвай тӑрӑхӗнчи Йӑнтӑрччӑ ялӗнче хатӗр проект пулнӑ. Унта та халь ҫынсем шыва ҫӑлран ӑсмаҫҫӗ. Икӗ яла ҫут ҫанталӑк ырлӑхӗпе тивӗҫтерме Чӑваш Енӗн резерв фондӗнчен укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Пӗтӗмӗшпе 36 миллион ытла икӗ ял валли. Кунти Мучар ялӗ, Йӑнтӑрчӑ ялӗ валли. Мучар ялӗнче 8 километр шыв пӑрӑхӗ сартӑмӑр. Ҫӗнӗ башня строить турӑмӑр, скважинине ҫӗнетрӗмӗр. Йӑнтӑрчӑ ялӗнче 4 километр шыв пӑрӑхӗ, ҫавӑн пекех ҫӗнӗ скважинӑпа ҫӗнӗ башня. И ҫавӑн пекех противопожарный резервуарсем, колонкӑсем ял хушшинче. Чӑваш Енре пурӗ 10 ялта шыв кӗртме проектсем хатӗрленӗ. Вӗсене пурнӑҫа кӗртме резерв фондӗнчен 200 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫынсен пуҫарулӑхӗ сая кайман. Паянхи кун республикӑра ҫӑлсемпе шыв башнисен шучӗ 3 000 яхӑн. Чылайӑшӗ юсав ыйтнине шута илсе правительствӑра вӗсене йӗркене кӗртессипе ҫӗнӗ майсем шыраҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Михаил Солин.